Ang ah, mising-mising kasiak wah. Ang lah mareh deh, mareh ang kubek ang tang ah. Pokok angking ado lenggai. Lah putiah kulik ang kuang ya. Putiah-putiah adang kah? Putiah-putiah teh batang adang kah? Hanyo ado ubek ang dah. Malu den dia. Ana malu, geng. Wah. Jauah perbedaan mungkuang jo tangan jo kaki ang ah. Putiah mungkuang lah empak deh. Eh, jan ambuak-ambuak lah deh leh. Bantuak mancik kalua dalam tapuang deh dah. Tuang lah ndak sobok den di Malaysia tang neh. Tuang lah udo sen nah. Kini ba tangguang jawek ang lai kah? Tangguang jawek ba lai. Tangguang jawek, tangguang jawek bae cek ang. Tapi ang mintak ubek pemutih badan, den agiah ang ubek dari Korea ko ah. Tih saitang, pemutih badan sabatang. Kan tu alai. Lah lapeh den nah. Ndak ado deh. Sedangkan dulu se manyo kecek ni bantuak tonggak telepon tang ya. Wah. Dola tu nah. Nyo ndak nio ang jadi sumandonyo doh. Tu makonyo ketu-ketu nang, nyo buru-buru nang, nyo kecek nang, bantuak ang, bantuak tonggak telepon keceknyo. Iyo. Itu inyo sorang nan manilai tu. Urang lain ado mangecek manggai model tu. Ado urang lain mangecek manggai model tu. Surang inyo nyo. Itu tandonyo nah. Oh. Kurang asin lah nyo. Trik inyo nah. Lah inyo ka makai adiak dang dah. Pilih den kecek patang. Pindah adiak nak tuang dah lah, cek den. Kecuali ado urang lain mangecek, "Oh, enggai, bantuak enggai, bantuak camang enggai, bantuak camang enggai." Ha, tu iyolah, kok banyak lah mangecek. Tu inyo sorang nyo. Kini ang cari ni jalan pokoknyo. Ini jalan tu. Ang gadang jalan tu, ha. Ha. Jalan ka rumah Resya ang tunjuak den, ba caronyo. Mangapa, Bang? Pi karajo, ah. Mangail lai. Lai buliah, caman-caman Bang karajo, Bang? Eh, di rumah sen lah, Bang karajo, ah. Bakuli, ah. Ang dak buliah mareh-mareh ka padusi deh. Lembut ciek. Ayo, batua kecek Bang Angga itu tu mah. Lembut lah saketek banyak, Bang. Ah. Lembut lah. Oh, Bang, karajo jo lu, ah. Ah, tu gaya. Tibo ca Bang bae karajo tadi, Bang tagak-tagak mota jo Bang Anggai. Baa Bang ko? Ah, ko ndak ado dah. Mota lah jo caca lu. Beko. Capek lah, Bang. Beko kurang lo gaji Bang tu, ah. Bang karajo tu, ah. Ado yang cak kecek, ciek. Beko kan bisa tu. Ah, ka dikecek lai. Sesuatu, Bang. Pel lah, Bang. Ha, ha, diperiksa. Iyo. Iyo dah. Ni jalan lah. Ha, pai lai. Eh, bayang di sikup ni. Bang, kini kan hari Sabtu nak, Bang. Jadi kan malam minggu. Abang pun gajian kini kan? Kan malam minggu lah, Bang. Eh. Yo limo gaji Bang tindak. Tadi 1.30 Bang masuak di nak karajo. Ma gaji kito tarimo lai. Setidaknyo kan ado pitih yang Bang tarimo. Pel lah, Bang. Malam minggu, ah, lah lamo lo indak kan? Ndak ado di kamus Bang malam minggu doh, Ca. Ca mode itu sen taruih. Ndak tahu Bang mau gaji Ca tibo. Ah, patang ko talua ayam Bang jua untuak pai balanjo Ca. Kini lo gaji bakuli Bang lo lai. Kok ka maindak jo Bang mah? Berarti Bang ndak pacar Ca lai doh tu. Ndak ado salah dah. Di baa Bang sabana ko Bang Des. Tapi bakecek deh. Tapi Bang sebagai pole yang baik, jadi harus mambalanjai Caca kan? Cak lamak Bang balanjoi lai. Tu lah fungsi Bang sebagai pacar. Tapi pacaran kan ndak ado dalam kato-kato tu mambalanjai dia caknyo. Kan ndak ado tu mah. Iyo, pokoknyo Ca ndak mau tahu doh. Beko gajian Bang harus balanjo deh. Ndak pai malam minggu doh. Ya, bia indak. Banyak karajo bang tu lai nah. Tak lalok rumah lai. Tu baa hubungan awak sabana kini ko? Hubungan baa ko? Status hubungan awak baa siap ko? Iko mode iko Eca lai, encak. Bubar awak lai, putus. Deh, Bang Des. Ha. Itu so hobi duo tu. Ndak minta pitih, ndak manangih. Cak ben ndak boleh lai. Eh, Bang Anggai, ndak mancaliak doh, eh. Lai. Jaleh urang galau-galau, ah. Kalau iyo ampak, Bang, nangih ni mah. Apo masalah? Bang Des, Bang. Masa nyo ndak nio mambalanjoan Ca lai, Bang? Ih, galau Ca, Bang. Ti, ndak tangguang jawabnyo laki-laki tu tu. Yo tu baa mestinyo lai, Bang. Ka Bang tolong? Iyo, Bang. Cia tu. Capeklah, Bang. Tolongan ciek bae caronyo. Yo, Bang bisa manolong Ca, mandakek Ca jo Bang Des liaknyo. Tu lai namuah nyo mambalanjoan Ca siap tu lai, Bang? Lai. Nyo balanjoan Ca ko nah. Ko Bang agiah saran ka nyo, baa awak sabagai laki-laki ka padusi. Ha? Dah. Iyo, bana, Di. Oke. Iyo, Bang, ndak galau Ca lai doh lah. Ha. Terus lah, leh. Bang, iyo, nah, lah. Bang pulang lah, leh. Siapa lah, leh? Ka siko, eh? Iyo. Eca ka siko, Bang ka siko. Iyo, Bang. Lah. Makasih, Bang. Iyo. Kamari lang lu. Ih, manga ya? Tu manga Caca nangih-nangih ka ang tadi dah. Ayo ndak ado utak ang. Ka padusi tu harus lembut. Ya mungkin dia, hari Sabtu nyo mintak pitih panjang ka denang. Tu yo mintak pitih taruih ka ang. Pi nyo pulang. Iyo poleh den tu, iyo lai den akui den nyo poleh den. Tapi den tu yak nimo gaji mintak pitih panjang kan taruih. Baa ka sadang nang dah. Oh, ketu. Iyo. Kini nyo tiang di ang nyo tu. Ang sabagai pamimpin. Ang arahan, ang kecek ka nyo elok-elok. Iyo, den kan sabagai pamimpin ka. Lah den arahan nyo elok-elok nah. Ca, kini mode iko sajo lai. Tiok sabanta sajo mintak pitih ka den. Tiok nimo gaji mintak pitih ka den. Cak awak putuih sajo lai. Kan lah jalan nan bana, Guru. Kalau takah itu, terlalu capek ang maambiak kaputusan, Des. Ang harus bapoleh jo nyo. Kalau ndak, ang jadi musuah den saumur iduik. Pulang lah. Dah. Ha. Opor lai. Ha, tu ah. Tu ah. Ha, serang, serang, serang. Tu ah, tu ah. Ha. Bagus, bagus. Ayo, ayo, ayo. Ayo, tembak. Eh, aduh, eh. Madang. Biluang ka cadiak main gitu. Ha, tu ah. Ha, ha. Rame lah. Bilang tibo kah? Tadi sekolah mah. Tahan dulu. Bara main? Ang caliak se lah, tanyo ang mah. Dua, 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 dua. Woi. Urang nan main bola, ang lah nan histeris. Oh, oh. Bara kosong, men? Manang Korsa, Korsa manang. Korsa apo? Yo, kebersamaan. Korsa ko apo? Eh, mang. Ang mangecek dak fokus ni, nang. Wah, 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 wah. Ah. Dia curhat lah. Curhat, nang. Bang, di siko Bang kironyo yo. Lah pulang Bang karajo. Ko, hanyo pagi Bang di pelatih ha. Eh. Dia masuk ada, dia lah. Dia main lah nah. Eh, baa Bang ko? Bang, di Bang Des. Mangaja. Iko Bang ah, maajak Bang Des pai balanjo. Pado Bang Des pai, cak jo abang pai lai. Banyak teh Bang ah. Ju Bang, ndak nio caro Bang. Bang bakawan jo ayam seh. Di bamo cadeknyo beko. Yo, lanjo lah, tu kan puliang tu dah. Tiap hari se malanjo, ma ado pitih. Bang. Ih, lah pulang Bang karajo yo. Lah, balanjo lai lah. Eh, cek, cek. Ah, jangan. Aduh, galak. Ekspresi yang tu kan. Itu emang ekspresi, tapi sanang-sanang caliak bola tadi, Bang. Ha, balakang sajo lah, lah, cak. Hari maghrib, cak. Yo, yo. Action. Oh. Yo, mangang lah. Ai, kurang aja. Besok nangih-nangih jangan tadi. Kacau. Eh, kacau. Ah, ke Malaysia. Iyo. Di jalan tu, ah. Nah. Iyo. Kok anjir, eh? Ndak serius, dah.